Bismillahirrahmanirrahim. Dari buku Sehari di Kediaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang ditulis oleh Abdul Malik bin Muhammad Al-Qasim dengan tema akhlak dan budi pekerti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perilaku seseorang merupakan barometer akal dan kunci untuk mengenal hati nuraninya. Aisyah Ummul Mukminin Putri As-Siddiq adalah seorang hamba terbaik yang mengenal akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan yang dapat menceritakan secara detail keadaan beliau. Aisyah radhiyallahu anha adalah orang yang paling dekat dengan beliau, baik saat tidur maupun terjaga, pada saat sakit maupun sehat, pada saat marah maupun ridho. Aisyah radhiyallahu anha menuturkan, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukanlah seorang yang keji dan tidak suka berkata keji. Beliau bukan seorang yang suka berteriak-teriak di pasar dan tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Bahkan sebaliknya, beliau suka memaafkan dan merelakan. Diriwayatkan oleh Ahmad. Demikianlah akhlak beliau selaku nabi umat ini, yang penuh kasih sayang dan selalu memberi petunjuk, yang penuh anugerah serta selalu memberi nasihat. Semoga salawat dan salam tercurah atas beliau. Al-Husain, cucu beliau, menuturkan keluhuran budi pekerti beliau. Al-Husain berkata, aku bertanya kepada ayahku tentang adab dan etika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terhadap orang-orang yang bergaul dengan beliau. Ayahku menuturkan, beliau Sallallahu Alaihi Wasallam senantiasa tersenyum, luhur budi pekerti, lagi rendah hati. Beliau bukanlah seorang yang kasar, tidak suka berteriak-teriak, bukan tukang cela, tidak suka mencela makanan yang tidak disukainya. Siapa saja yang mengharapkannya pasti tidak akan kecewa, dan siapa saja yang memenuhi undangannya pasti akan senantiasa puas. Beliau meninggalkan 3 perkara: riya, berbangga-bangga diri, dan hal yang tidak bermanfaat. Dan beliau menghindarkan diri dari manusia karena 3 perkara. Beliau tidak suka mencela atau memaki orang lain. Beliau tidak suka mencari-cari aib orang lain, dan beliau hanya berbicara untuk suatu maslahat yang bernilai pahala. Jika beliau berbicara, pembicaraan beliau membuat teman-teman duduknya tertegun, seakan-akan kepala mereka dihinggapi burung karena khusyuk. Jika beliau diam, barulah mereka berbicara. Mereka tidak pernah membantah sabda beliau. Bila ada yang berbicara di hadapan beliau, mereka diam memperhatikannya sampai ia selesai bicara. Pembicaraan mereka di sisi beliau hanyalah pembicaraan yang bermanfaat saja. Beliau tertawa bila mereka tertawa. Beliau takjub bila mereka takjub. Dan beliau bersabar menghadapi orang asing yang kasar ketika berbicara atau ketika bertanya sesuatu kepada beliau, sehingga para sahabat radhiyallahu anhu selalu mengharapkan kedatangan orang asing seperti itu guna memetik faidah. Beliau bersabda, bila engkau melihat seseorang yang sedang mencari kebutuhannya, maka bantulah dia. Beliau tidak mau menerima pujian orang kecuali menurut yang selayaknya. Beliau juga tidak mau memutuskan pembicaraan seseorang kecuali orang itu melanggar batas. Beliau segera menghentikan pembicaraan tersebut dengan melarangnya atau berdiri meninggalkan majelis. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Cobalah perhatikan satu persatu akhlak dan budi pekerti Nabi ini Sallallahu Alaihi Wasallam. Pegang teguh akhlak tersebut dan bersungguh-sungguhlah dalam meneladaninya, sebab ia adalah kunci seluruh kebaikan. Di antara petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah mengajarkan perkara agama kepada teman-teman duduknya. Di antara yang beliau ajarkan adalah
barang siapa yang mati sedangkan ia memohon kepada sekutu selain Allah, maka ia pasti masuk neraka. Diriwayatkan oleh Al-Bukhari. Di antaranya juga, seorang muslim adalah orang yang mana kaum muslim lainnya dapat terhindar dari gangguan lisan dan tangannya. Seorang muhajir atau yang berhijrah adalah yang meninggalkan segala yang dilarang Allah. Muttafaqun alaih. Dan sabda beliau, sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang berjalan ke masjid di malam kelam berupa cahaya yang sempurna pada hari kiamat. Diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan Abu Daud. Demikian pula sabda beliau, perangilah kaum musyrikin dengan harta, jiwa, dan lisan kalian. Diriwayatkan oleh Abu Daud. Diriwayatkan juga dari beliau, sesungguhnya seorang hamba berbicara dengan sebuah perkataan yang mana tidak dia cek kebenarannya, tetapi membuat ia terperosok ke dalam api neraka yang lebih jauh daripada jarak timur dan barat. Muttafaqun alaih.